También muy importante en la nevera es que abráis lo mínimo posible la puerta. Pensad que la nevera tiene su temperatura, imaginad que la ponéis a 8 grados, pues vais a tener 8 grados puestos en la nevera para mantener los alimentos fríos. Si por ejemplo esos 8 grados nosotros abrimos la puerta, todo el frío que ya tenía la nevera acumulado en su interior sale. Y por eso muchas veces cuando abrimos la puerta un rato y la cerramos, luego se conecta a la nevera. Cuanto más abrimos la puerta de la nevera, más va a consumir. ¿Por qué? Porque estamos haciendo que pierda todo el frío y tenga que volver a empezar a trabajar.